koca Seyid Ali. Dağdaş olsa onca lafa dile gelirdi. Öldü bitti gitti dediği kızı karşısında görünce nasıl da indirdi yelkenleri suya. Adamın takati mi kaldı Cumali? Ne bilsin kapısını çalanın melek olduğunu? Sen onu benim külahıma anlat hanım. Hepsi danışıklı dövüş. Seyid Ali'nin haberi olmasa o kızın yüreği yeter mi Antep'e geri gelmeye? Ama kabahat bende, vicdana geldim. Kuyruk acısı gütmeye gerek yok dedim. Kalktım kapısına gittim. Ama bu da bana ders olsun. Hele o Seyid Ali. O kızı çatısının altına alsın, bak gör neler edeceğim onlara ben. Beni bir bırak yenge. Bir elleme. Seyid Ali. Yapmayacaktın bunu Seyid Ali. Oyun kurup ayağına getirttin ha. Ettiğini misliyle ödeyeceğim sana. Cumali neymiş görücün o vakit. Ya bir dur artık. Yaptıklarını yutacak değilik. Ama her şeyin bir yolu yordamı var Cumali. Ben bileyim o yolu Zümrüt Hanım. Ben bileyim o yolu. Anladık. Kendine acımıyorsun. Bari evladına acı. Görmedin mi Halil'imin halini? Bar bar bağırdın yollarda önü sıra. Yüreğine kan oturmuş gibi sustu kaldı evladım. Sonra da çekti gitti zaten. Ya onun da kabahatlisi benim he mi? Hele benim dedemi kim kızdırıyor? Ömer! Güzel yüzdüm. Hoş geldin aslan oğlum. Dedem ne oldu sana? Ne yaptılar? Ama sen bilmiyor musun nedeni? Her zamanki huysuzlukları işte. Ne vakit geldi bavulun neyin nerede sen? Oo sultanım ben çoktan geldim. Siz yoktunuz arkadaşlara bak. Arasaydın ya yavrum. Cevsimin için. Hoş geldin. Hoş bulduk sultanım. Dedem. Doktor. Hoş geldin oğlum, hoş geldin. Gel bakayım buraya, gel. Mua. Aslanım benim. Ne oldu? Bir hele bir de bakayım ha. Yok bir şey oğlum, yok bir şey. Ben azıcık yukarı çıkayım. Ha, çık çık hadi sen çık. Gel annem. Otur annenin yanına bakayım. Dilan çay getir bize. Amcam nerede? Amcan az sıkıldı da şöyle bir dolanmaya çıktı. Benim de aklım kaldı yani. Sen bir kahveye bakıversen. Ya babaanne tamam bakayım da. Ya bir şey olmuş kurban olayım mı söyleyin ya? Annem, az evvel Karadağların konağından geldik. Nasıl? Dedemle Seyit Ali amca barıştı mı? O niyetle gittik. De giyini öfkeyi tazeledik geldik. Hayırdır ne oldu? Karadağların melek döndü. Melek? Ha melek. Amcamın... Bereket versin. Selamünaleyküm Ferhat abi. Aleykümselam Ömer. Geç otur, taze çay çıkacak. Eyvallah abi sağ olasın. Amcam buralarda ona baktım. Bugün hiç uğramadı. Ne oldu, hayırdır? Hiç abi hiç öyle merak ettim. Eyvallah abi hadi hayırlı akşamlar. Hadi, iyi akşamlar. Dedene selam söyle. Aleykümselam. Oo yeğenim, döndün mü Almanya'dan? Döndüm abi. Amcam oralarda merak ettim. Akşamüstü buradaydı. Karadağlara yemeğe gidecekti. Hayırdır? Gitmişler de üstüne de Melek abla gelmiş. Melek mi? Dedem olay çıkarmış tabii. Amcam da kaybolmuş. Gelirse ben sana haber ederim yeğen. Sen bir gölete bak. Belki oradadır. Eyvallah abi. Haydi. Nasıl oldu babam? Verdin mi ilacını? Verdim de. Hala hal değil.
Eti benzi gidip geleyim. Ana, kriz falan geçirmesin gene. Dedim. Hastaneye gidelim dedim, istemedi. Hah, Ömer geldi. Bakar şimdi dedesine. Hayırdır dedeme bir şey mi oldu? Böyle kalbimden bir kuş çırpınıydı. İyi değil annem. Ben bir bakayım. Amcanı bulamadın değil mi? Yok kahveye falan sordum yok. Hayırdır dedem? Neyin var? Daraldım doktor. Göğsüm sıkışıyor. Ha, şurama bir ağrı çöktü. Sen gene kafanı bir şeylere takıyorsun kesin ha? Derim evlat. Derim. Evha mı yapayım dede? Öyle hemen kendi salmak yok. Yakışıyor mu o koskoca Cumali Usta'ya ha? İyi madem. İçin rahatsız edecekse bir hastaneye gidelim. Bir oranın havasını al tamam mı? Gene yitip gidecek, gene kaybedecek kendini. Gene eskisi gibi olacak. Öyle deme ana. Şaşkınlığı geçsin. Bir kafasını toparlasın, gelecek elbet. Neticede çocuk değil Halil. Anne. Dedemi iyi görmedim. Bir hastaneye götürelim. EKG'si falan çekilsin. Kız yürü. Sedye getir, sedye getir, sedye getir. Feyyaz Hoca'ya haber ver. Dedemin taşikardisi var. Tansiyonu yüksek. Getir, getir, getir. Hep o kadının yüzünden. Cumali, Allah aşkına. Hep o kadının yüzünden. Huzur dirlik bırakmadı. Hep o kadının yüzünden. Geçmiş olsun Cumali amca. Daha iyi misin? Geçmez hoca. Geçmez. Bu soysuz kadın buradan gitmeden geçmez. Dedem kurban olayım. Kurban olayım bir sakin ol ya. Ben o Seyit Ali'ye. Dede. Cumali. Dede. Babaanne bir saniye. Sen yardım et Efe getir. Dede. Dedem sakin olur musun? Sakin olur musun? Allah'ım sen ölürsen.